Bienvenue à tous pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, what the fuck? Aujourd'hui, dans cette vidéo, euh, je vais vous donner des trucs pour essayer de trouver c'est quoi qui fait un bruit étrange sur votre MMX. Parce que probablement que c'est pour ça que vous avez cliqué sur la... Yes! Je suis un professionnel. Vous voyez, j'ai un vélo sur ma casquette, donc automatiquement je suis un professionnel. Euh, donc, je vais vous montrer tous les petits trucs à regarder. Puis, à quel moment, genre, essayez de faire un autodiagnostic de votre vélo. Donc, pour commencer, ok, faut que vous vous posez une question. Est-ce que le bruit arrive quand que j'atterris un saut, ou quand que je pédale, ou quand que je fais autre chose? Autre chose, ben, à part faire des sauts puis à pédaler, il n'y a pas grand chose que vous pouvez faire avec des BMX. Bref, donc, le premier truc que je voulais regarder, bon. Premier truc que vous allez regarder, c'est est-ce qu'il n'y a pas de jeu à quelque part, la quelque chose. Est-ce qu'il n'y a pas de jeu à quelque part dans votre vélo? Vous allez regarder ici, la roue avant, comme ça. Secoue un peu, comme ça. Il n'y a pas de jeu, pas du tout. De toute façon, elle est bien serrée. Vous allez regarder ici. Ah, moi j'ai un petit jeu. Justement, j'entendais un bruit, vous voyez ici? Ici. Ah, ce côté-là, il n'y a rien. Ici, la roue arrière est bien vissée. Vous allez regarder. Pas de jeu non plus. Puis il reste une chose à regarder, c'est la direction. Là, je vais vous montrer un truc pour le faire. Vous mettez comme ça, puis de haut en bas. Personnellement, il n'y a rien. Oh. Donc après avoir vérifié ça, s'il n'y a aucun bruit nulle part, il y a quelque chose qu'il va falloir se demander. Est-ce que vous avez entretenu vos bearings? Est-ce que vos bearings sont bien graissés? Quand vous roulez comme ça, est-ce que vous entendez du sable? Là, si on va regarder ici. Ça tourne à la perfection. Pas aucun bruit. À part la chaîne, mais ça c'est normal. Parce que la chaîne peut faire du bruit aussi. Plusieurs raisons pourquoi la chaîne ferait du bruit. C'est comme la mienne, peut-être que votre chaîne est sale. Si vous regardez ici, elle est très sale ma chaîne. Oui. Puis il y a énormément de sable, puis tout à l'intérieur est vraiment dû pour un nettoyage. Comme vous pouvez voir, ça fait de la saleté partout. Quelque chose d'autre, c'est vos bearings ici, dans le pédalier. Si vous avez un pédalier comme ça, 3 pièces avec bearing scellé, c'est très simple pour vous de régler ce problème-là. Attendez, je sais pas où j'ai mis mon Allen key. Allez prendre ça. Vous allez juste... Ah, vous voyez comment il était lousse la botte? C'est pour ça. Vous dévissez celle-là. Bon, c'est très probable que votre axe soit complètement différent que celui-là. J'ai un axe qui est fait assez spécial. Après, vous enlevez lui et hop, vous avez directement accès à vos bearings. Donc pour les changer, c'est simple. Vous retirez cette partie, vous prenez une n'importe quoi qui endommage pas vos qui endommagera pas vos bearings. Exemple, une rallonge de ratchet. Vous prenez, vous accotez sur le bearing, puis vous tapez avec un marteau jusqu'à ce qu'elle sorte, en fait. Aussi simple que ça. C'est possible que vous ayez un peu de difficulté, parce que des fois, les bearings sont pognés.
Et c'est normal. C'est de la mécanique. Bon, pour ma part, je vais juste le remettre. Un truc que je trouve pas pratique avec aussi, c'est justement vu qu'il y a plein de petites lignes, il faut vraiment que je me mette super parallèle parce que sinon je risque de les mettre avec une différence dedans. Oh, je vais déposer la caméra, ça va être mieux. Je regarde de loin, ça m'a l'air assez parallèle. Je remets ma botte. Puis je la reverse mieux qu'elle était parce que sinon ça va se relusser encore. Ça sert à rien de serrer comme un fou non plus, ça va pas régler vos problèmes. Je vais vérifier celle-là en même temps. Ça c'est bon. Donc voilà. Ça c'est si vous avez juste une botte de visser, vraiment vous resserrez. Pas plus simple que ça. Après c'est seulement pour ce type de pédalier. Il y en a d'autres que c'est beaucoup plus compliqué, que je vais probablement vous montrer dans une prochaine vidéo. Sinon, si c'est un jeu dans la roue avant, c'est pas très compliqué. En fait, vous voyez, ici, vous avez deux bottes qui font un contre-écrou. Donc vous dévissez. En fait, le contre-écrou, vous le défaisez. Vous allez visser celle qui est le plus proche de la roue. Puis ensuite, vous allez visser l'autre tout en maintenant celle que vous venez de visser en place pour que, en fait, le contre-écrou se fasse, que ça se dévisse pas, puis que ça soit pas trop serré non plus. Une bonne roue que si vous venez de faire vos bearings, c'est normal que ça soit un peu serré. Mais une bonne roue qui a de l'usure, qui est neuve, exemple, puis juste elle a servi, puis tout, les bearings devraient tourner assez facilement. Puis vous devrez pas entendre de bruit comme de toc à l'intérieur. Puis pour la roue arrière, c'est la même chose. Vous dévissez vissez celui plus proche de la roue, puis vous revissez lui tout en maintenant celui plus proche de la roue. Pas plus simple que ça. Donc, après, les types de bruit qu'il peut y avoir, ça peut être du sable ici, si ça croustille, ça peut être du sable ici, sur la chaîne, sur la guère en arrière. Moi, je vais essayer de vous montrer, mais je sais pas si vous allez voir comme il faut, mais moi en fait j'ai un joint en caoutchouc juste ma roue arrière qui fait en sorte que la cochonnerie rentre pas. Par contre, ça n'empêchera pas votre chaîne d'être fucking sale comme la mienne. Donc je vais la nettoyer. Pour nettoyer une chaîne, c'est très simple. Comme ça. Juste. Et voilà.
Et voilà. Donc, j'ai montré pour la roue arrière, pour le pédalier, pour la roue avant. Maintenant, je vais montrer pour la direction. Où j'ai encore mis mon allée qui... M'en faut une autre. Ça c'est à éviter. Un exacto ouvert dans un coffre. Bon, je vais utiliser cette merde. Mais bon, c'est juste un détail. Oups. Inquiétez-vous pas, c'est un BMX qui a pas eu mal. Donc, si vous avez du jeu, ce qui est pas mon cas, je vais vous montrer pareil comment faire. Vous allez dévisser cette botte là, c'est primordial. Ça aussi c'est primordial. Si vous le faites pas, vous allez péter votre vis ou votre cap. C'est pas une tant bonne idée. Là, est-ce que j'ai la bonne ou pas? Moi j'ai pas la bonne. Utilisez celle-ci. Vous allez dévisser la botte du dessus. Comme ça. Personnellement, ben en fait, non pas personnellement, en fait il va falloir l'enlever au complet. Parce qu'il y a quelque chose qui est important de regarder. Voilà, comme vous pouvez voir ici, entre l'espace que j'ai là, puis l'espace que j'ai où mon couvercle à côte, j'ai un gap d'environ, en fait, sur peut-être 1,5 mm, un petit gap. C'est l'idéal, ce qu'on essaie d'avoir comme gap entre les deux. Parce que si votre fourche arrive plus haut que ça, quand vous allez serrer la botte là, puis que vous allez arriver au fond, comme je vais vous montrer. Jusqu'à ce que ça soit serré. Là vous allez serrer un peu. Plus que vous allez serrer, plus que vous allez voir que ça tombe difficilement. Si c'est pas votre cas, c'est justement parce que l'espace là, ou que ça à côté, puis ou que la fourche à côté est pas correct. Fait que justement, il va falloir ajuster un spesseur ici pour surélever la fourche un peu, puis que quand tu visses, ben ça soit plus dur à toutes les fois que tu visses un peu plus, ça tombe moins facilement. Donc là, je vais le serrer comme j'aime, comme ça. Ensuite, vous vissez ça. Puis il faut faire attention aussi que la botte en haut soit pas trop serrée, parce que sinon vous allez casser comme d'habitude. Ça m'arrive, ça m'est déjà arrivé. Puis c'est mieux que ça vous arrive pas, parce que des fois ça fait chier, surtout quand le cap est beau ou que vous avez payé cher. Là ça fait chier. Donc vous resserrez les deux bottes là, pas comme je fais là, là je dévisse, ça va pas bien. Donc vous les resserrez, hop. Comme ça. Et voilà. Comme ça, on vérifie tout le temps. Et voilà, c'est parfait. Donc voilà. Normalement, plus sans savoir de jeu.